Etu. Acha. Forefather laga na, atma khan pra. Eni atma pra jokhom ba tu dikha nai. Hoile bi bosti khita bole aise, nahole kiba koise koile tu rasta te bi mori jai, olop kiba kibi taki kura nisna kuri kena aro na tai khan ena rasta te bi mori jai. Ena kahani ase. Tu post tu marise koile tu moi khan laga forefathers laga atma khan pra ahi kena motob kure ena thakise koi de. Etu ase. Guys, sabi na. Etu tu moi khan pra koi Tetsele na, Tetsele kyu ena mati de, Tetsele laga morung na. Aro bishi important ekta tu etu ase. Etu tu Wafor te bishi historical place ekta ase de. To ki ase koise koile tu, etu electric laga tower tu na. Etu tu ami khan pra any situation kiba hoise, bosti ahi kena khitaise. Ena time te etu electric tu jai kena kang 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 ena marise koile tu post tu marise koile tu moi khan laga forefathers laga atma khan pra ahi kena motob kure ena thakise koi de. Etu ase bishi historical ekta electric ase de etu Wafor village te na. Etu moi la uncle ase de, to moi olop tai ke huti sabo etu la history tu kina thakise na. Acha to uncle, etu electric post laga meaning tu ki ase na? Kinika kang kang hala kurile tu ami khan la forefathers khan ai thake ena ki koa tu kinika ase? Etu hosa ase? Etu hosa ase de etu. Etu solution dia hoise koile, na hoise koile tu bosti khitaise. Yate electric post tu charta thakise to. Hoile tu giri kena etu dusra hali kena ase etia hi. To yate marise koile tu ami khan forefather laga atma khan tu ahi kena ama khan ki modot kure koi kena etu puila time pra ena ase to etu. Acha, acha. Ama khan tu etu forefather laga ekdam bosti, purana bosti. Purana ase to bosti. Etu. Wafor village na? Hoi to, Wafor village etu ase to. Matlab, kahani tu etu ase to. Etu, aru etu jaga tu Tetsele kyu koi. Tetsele kyu na? Etu la jaga ase. Tetsele matlab tu moi khan la clan ekta ase de, clan. Tetsele, Tetsele. Hoi, alag clan ekta ase to Tetsele koa. Aro Thongle, Yele, Lamle, eneka ase to clan khan tu yate. Hoi, hoi, hoi. To etu matlab dikhi dikhi aibo tai khan tu. Na kinika, etu marile tu? Dikhi kene tu aha tu ama khan bi dikha nai. Hoile bi etu atma pra ahi kene modot kure. Acha. Forefather laga na, atma khan pra. Eni atma pra jokhom ba tu dikha nai. Hoile bi bosti khita bole aise, nahole kiba koise koile tu rasta te bi mori jai, olop kiba kibi taki kura nisna kuri kena aro na tai khan ena rasta te bi mori jai. Ena kahani ase. Acha, acha, acha. Bishi bhal ase de, etu tu history tu na. Ami khan sob pra history tu jani kena thakibo lage na. Bhal, bhal kotha ase. To bishi thanks, apni pra etu detail history tu ene apni pra moi la viewers khan ke bi janibole dia tu bishi khushi pai ase de. Thik ase, thik ase. To sai lobi, ena ase location tu etu. Etu thik Wafor village te ase de. Sabi, ena ase. Etia tu andhera bi hoi ase, hoile bi sai lobi de. Sabi, location tu etu ase de. Ena ase. Wafor village tu na bishi bhal jaga ase de. Sai. Apni khan bi sai sabi. Wafor village A1 jaga ase de. Apni khan bi ahi kena visit kuribi de. Yate eku mana nai de. Bosti ahi kena sabo pare, mana eku nai. Sabi ena ase. Chokri khan bi bishi ase de. Chokra khan bi ahi kena visit kuribo pare. Aro chokri khan bi visit kuribo pare. Sabi. Chokri khan bi bishi sundor sundor ase Wafor te tu. Hoi to. Ahi kena lobo pare. Hoi to. Kun bi mana kuribo paribo. Hoi to, hoi to. Sabi. FIFA te jabole participate kuri ase yate bi. Ena ase.